non neli kedo lake Singmirjeng achotai alongsi do. Lasi ilitum dak non kekan chepate ponbomlo, nimso kirung akekan, lasi ilitum thek ponlongji lapen ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje niphai krepho arni pen chengsi pini kejutsi arni nangletanglo, lasi kejutsi arni along ilitum ason ason kachepate thek ponlongji, lasi ilitum lang ponsenang. Non ilitum kedo lake Hithi Kulat alongsi do, ingdeng phlikep ra throk Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ajai mek alongsi do. Ladak ilitum nangkedun Halloween, Halloween atum pen nangkedun asontin alam arjuponsinang festival aputhak alanglitum kopisi puji ma, lapen kopi pisi arong aje akimi ketheklong ma. Itum Bokajan Sarupathar. Bokajan Sarupathar pen. Kopisi kenangpon festival along pen? Festival along pen, Beleng nangpon, ateng Beleng pon. Kalang, Beleng a-festival aningkanvang ason pen kopilo kacheprek kedo ke? Pini asok cheprek chet si theklonglo. Nang ni lapen ni ke-ong, lahai lapen ke kevang kedam atovar pini asok si. Nelitum channel ahin pen nanglitum hala festival nangdun longverve atum aphan kopilo pachinidun ke? Nanglitum channel atum aphan choro de festival nangdun aphan lahai atum Karbi pen ba dak theklong, pen theklong, theklong le lahai alam, lahai atum along, aphan along pen along. Chorolo alangli ahin pen nelitum aphan lapu nangpachinidun ke. Nelitum Hawaipur West Karbi Anglong pen sira. Hawaipur angkhelo pen alanglitum nangkedun dak festival nangdun ba chorolo, ladak akimi kopilo nanglitum ketheklong ke? Non neli pi aningkan pho aphi ta first vanglo hedi. First abang ke lahai lo mane akimi theklong-o-e. Seta pining labang non 2019 hedi. Laso abang ke nothengpi ta akimi lo, akimi lo. Lapen adim ta langmesen lo. Anke highway ta langmesen lo kelang atovar ta. Lasi alon mati mane kimi pekok pen chenglok. Mane pinso atum ta address lo atum mati traditional. Masi langmesen lo pining abang ning arong lo. Festival nangkedun longle arat aphan, nang ladak nangkeledunde arat aphan nanglitum kopilo kapachinidunji, nelitum ahin pen kopilo, News Fast ahin pen tame halaso aphan message kepiji do ma? Oh, do, lake non sarpi non, sarpo non, latum kevang un-e atum ta do, lasi arong along akethe gaonbura sitame mate Korjang risomar atum mane arni damsi, vansi, mane Karbi aniyom lason helo, puja he, paklang pon nangpo, lasi lason chethan chethan pulote Karbi atum panse cha-anpo, lapen ning charong longpo, Karbi alam he, chethekpo, yo, lahai atum. Chorolo alangliphan, ilitum aphan la-an akimi pen nangthan. Oh, konat pensi kevang kone? Longtingrung pen. Longtingrung. Ladak Diphu ma? Oh, Diphu ma. Oh, tangte nanglitum labangso festival kevang nangkelangdun ko-an ali alon dolo, mane chuning tong nangnelo, mate chuning tong? Mane non ke ove, mane kethe kere sipai pini amat hedi. Aphi-ong aning arong onglo. Amat neli ta lang atum te olo. Sitame Ining nangparung lure neliphan. Na hem nangpado yo longledet. Yo lason jasi ining karong. Tapi non ke kethe kere adin pembahala. Helicopter ta nangpasun pema ning arong lure lo. Kelang along dopik. Nangke nanglitum helicopter ta kethap long ma? Neli labang ke kethap long lang poisa bidang lang labang ke. To choro parpiklo nang ke sami ilitum aphan klardak pen nangpachini dun. Sono ne? Neli men ke Anushka pu, Anushka Teronpi. Nangli charlibom ma? Oh, kalang. Kodak college lo ne? I'm studying in school Don Bosco Higher Secondary. Oh, school di. Pulote pachuning ta nangdun ma? Oh, nangdun. Tangte nangtum rot ahem chethap longlo ma? Oho, chethap longle lang. Pachuning abang ke. Te pining tong bangso festival katalon kelang me ma mate pining lo? Pining si kelang me. Pining si kelang me di. Oh. Tangte rat atum aphan kopi a-suggestion si nanglitum kipiji ning hang? Pining ke la-an pamelo, tovar langme dolo, lapen rot ahem ta sonsi chethap longlo monit atum, lasi moning kevangthuji aningkan abang ke kopi do nangji la? Moning kevangthu aningkan abang ke tower. Network is more important because it is difficult for us to connect. Lasi tower si nang network. Choro parpiklo alangli pen nangthandun paklar thek apot alangli pen ningjelo je tower abang akenangsot monit atum dak ingbodet pulote kachiriji kesung asonsi thekpon long, lasi tower dolo pulote isi joike asonsi thekpon longji. Jirpi atum nanglitum amen ke koson ne? Oh, neli men ke Julie Kropi, Umpanai pensi abang. Te nangli abang ke? Anjali Rongpipi. Umpanai pen di. Oh, aningkanvang ta nangdunver ma? Ahut ahut nangdun, ahut pen ahut. Chuning nangdun ma? Chuning ke nangdunde. Tangte chuning tong kelang me ma mate pining lo? Pining si kelang me. Pining si kelang me. Tangte nanglitum rot ahem chethap longlo ma? Oh, chethap longle, chethap unji pulo, aticket bon chek lo. Oh. Choro parpiklo alanglitum pen sitame la-an akehelo Umpanai ahavar pen sitame alanglitum methang Karbi jutang jubat kachinghon pen ajoksi alanglitum sitame nangchetongdunlo. Alanglitum pen sitame nelitum News Fast Karbi Anglong ahin pen sitame hirjume pilo. Mate bangso akhangra lapen hoton kenam ke ko-an anlo? Oh, la khangra abang ke 100, anke la hoton abang ke jura 500. Choro parpiklo lapen labang ke kopilo ne? Lake pini lo, lumplak lake. Choro parpiklo lapen nanglitum ladak nangkedun pen ning arong ma ning arong re? Ning arongpiklo. Ning arongpik di. Lapen nanglitum helicopter chethap longlo ma? Chethap un thekthedetlo. Poisa sabo kom. Moning si chethap unpo. Moning chethap. Choro parpiklo nanglitum lapu-an apor nangchipidun thek. Men ke Phudang Singnarpi. Nangli men ke? Santi Beypi. Ha? Santi Beypi. Oh, choro parpiklo nangtum ladak nangkedun pen rot ahem chethapdun longlo ma? Chethapdun longle. Chethapdun longle di. Tangte nanglitum ladak nangkedun pen kopi pisi ketheklonglo mate rat atum aphan moning ke lason nangjilang pu nanglitum pen kopine ningjedunji ma? Ningjedunde. Koson ne? Neli men ke Rupuhi Hansepi pu. Nangli nat pensi kevanglo mate laso ingdeng 46 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along nangli arnivang ta nangdunver ma? Neli arnivang mane nini velang nangkedun ladak la ni festival along he. Parpiklo lapen nangli nangthan thekji ma KCS amaiphu amen? Neli KCS amaiphu amen thang nangthan-ik thekthe. Oh. Choro parpiklo alangli pen sitame nangthan un thek apot lapen adunthu nanglitum dak nangkelangdun kopi pisi ketheklonglo? Nelitum dak nang prekjak ason. Oh, prekjak ason theklonglo. Ningkanvang ason kali pining ke helicopter he ta theklonglo. Lahui pen ason kaprek kaprek theklonglo. Anvetlo. Choro parpiklo alangli pen sitame nangkethan un thek apot. Alangli pen tum pen arjupon-ik sinang, nangli festival aputhak kopisi iput-ikji doli? Festival aputhak pulote pining pen nangdam pulote pining abang ke kachikirla abang lalo, asapso develop chetlo, lapen kaprek kini pudam-elo, tapi isi abang neli kipudam angtung labanglo. Jongsi laso Karbi Youth Festival mate labangso KCSN pen mate council pen non kosonlo, non TV ponbom hedi. Laso festival jongsi angsong an pale ba international pale pulote ilitum hedi kaprek mane publicity abang hedi pame un hala. Publicity pame pulote ilitum hedi lang nangpo. Labang ke neli kuheta secretary pen mane proposal pilo. Jongsi labangso festival jongsi ilitum angsong an pale ba international an pale pulote YouTube YouTube la kiri live hedi labang itum kenangsot. Lalo pulote itum gute pirthe adang nangbi laso festival abang theklongpo. Nangli helipad aphuthak pine kipuji do ma? Helipad kevan abang ke ahin pen me-olo he. Sitame ahin pen nangnanglo pute asapso kosonlo, ladak Karbi Anglong atangka si lake pon thuronglo, neli ahin pen pudam abang ke. Pine ke choklo he, chethanglo he. Dak laso festival along ke lason ta do, helipad ta do, ba pine dak arat abang ke chethanglonglo lahai ta isi akemelo. Bothi sitame laso tangka abang ke ilitum dak kedoi kalilo, pon thuronglo. Chuning mate pining si festival lang. Oh, pining lang ni. Ko-an kacheprek, ko-an kacheprek dun? Kelang ason ta do, lapen ke penang an chingthurlo. Lapen pining festival ko-an si kacheprek? Pining festival ke kacheprek thetan, sitame la kelang atum abang hedi, jitu niki ilitum Karbi cultural kepaklang atum abang, kelang atum abang komhek titi, bazar along si ong munak po hedi, abang komhek titi. Sitame lang elang mesen mo he, pining ke chingthur-olo. Lapen helipad kedo pusi pining festival monit atum komre ma, ma bade kelang kelang. Oh, laso apot ta isi abang ke kalanglo, sitame kisuman atum ke inglong pen kevang atum ke theklongle pinpin lang mati di. Helicopter abang ke theklongle atum si ke-ong lang inglong ahin pen kevang atum ke. Laso apotsi hala dak abang ong dak. Lason ta do he. Alangliphan an, alangliphan an, lapen News Fast Kerangke ahin pen ahir. Nanglitum konat pensi vanglo? Oh, nelitum dak Diphu amat Phonglangso pen ward number 8 pensi chetongdun. Oh. Labangso festival along pen nanglitum kopipilo akimi ketheklong ke? Akimi theklong ke tovar anta mesenlo, rong rup arjon anta ekdom tovar ekdom me-olo, kai pen chelengno ajo anta mesenlo, anpen dak sitame aphrang phrang aningkan aphan te pining asapso develop chet le di lang chelang pon chetlo. Chorolo alangliphan, alangli lapuson nangthandun thek apot. Kardom. Neli kedo lake Hithi Kulat alongsi dolo, lasi ilitum niphai krepho arni pen chengsi pini kejutsi arni lo. Lasi ilitum arjupon sinang alanglitum pen kopipi si kejor ason kenang ma kenangne ma ilitum arjupon sinang. Oh, neli aningkan abang ta Kulat aso pen danglok lapu cheklem chedam ke cheklem nang bang di. Laso pen langdam-et pulote penang abang kenang po bosu abang asapso komre nang na. Anke lapen jirpo jirpi atum ta kadokave ta nanglitum te chingki lo chethan lo koson nangli Kulat along ke. Ba nangli pindeng ba nangli nokche tarik boi phit tame alanglitum kadokave ta charju charju po chethan po penang ke ingsamri nang nak, ingsamri nang nak pulo. Neli det tong kangsamri ma puja le nelitum chematha abang ke seta dak langlo anuttin ta ingsamri nang nak pusi ningje rem ti. Non penang ke ingsamri ason si mandar. Nangli pen nangthandunlo, pining ke aningkanvang ason kali, pining ke kenang komre asonsi thekpon long di. Lasi nangli pen kaningje damji kopilo kedung ke la pining la helipad kedokok pen ajok ma? Oh, jasemet ke menmen manghu phak alam ke lapu lo, nelitum ta mane kenang ni ateng ti pulotangte chelang dam pulotangte pining choilo rat atum ke pan nangkenam ba ning karong ason kachipi komre nang nang ason athak. Anke tangka maha ajak atum ke festival aphan pura kavedet atum ke 23,000 le kechevani ke kali. 2,000 atangka chiripo, lason sonsi nangjui chot chot po. Anke non ateng te koi dam meme ason nang nanglo, laso helicopter nanglelo, amatsi hadak chethap laplo, non patung pen ticket enlo, pinasi kachethap long ta do pulo. Sa nelitum along lason line ke avedetlo. Mane si konam, komane adukan si adim chejang unde tangho, kopine tho pu kavedetlo, kenangsi nangnepinlo. Anke helicopter chethap lap, chethap lap nang nang mandetlo. Poisa ta asap sap 3,000 vet, 5,000 vet chevan tame ladaksi khorcha det, khorcha detpo. Nelitum along abangke kadokave ta nanglangkrang nang nanglo. Noke ta namnelo, beleng ta namnelo, piri ta ba me lason hai kulat ahormu ta nelitum chejor chelang ta penang ba asapso jumchet si chetheklong. Ane jumpik an. Ta abangke athak langmechot ma laho pusi matha damlo, aeroplane abang athak ingjarvirlo. La helicopter abang ingjarvirlo, anparke ladak abangke pilo pudampo, barpi barso amo tame lang nohok ta kave do. Eke sak dambom nangdi ave. Kopilo pudampo athak abangke helicopter abang ingjarpherlo. Anke dak abangke ili barpi barso dam adim ta lang ta avedetlo, anparke ekdom kadokave mane obosta si avedet, kaphingje adim ave, sijang adim ave, barpi barso dam adim ave. Lasonsi mandetlo mane ahem abangke kim khang kruma alang ave, amonit atum ave, anke la emergency apor tangte lahai kesung do. Ini ke chelang dam teng pulo tangte la helicopter abangsi rat atum aphan menmen pamahang phak ma ingsok ponlap nang dak mandetlo, anke bojar la kichi kular jubang ke komrelo. Channel atum kejor along mate kenang ponlo. Kejor dukan do apot pining abangke asapso komchet ason lo, dukan abang barhi-olo mati. Seta aningkanvang aphan. Aningkanvang pen langdamlo pulote isivet ason. Isivet ason ya. Pen chehak ahormu pini ansosi paklang theklang pulote ceiling kedo la. Kardom, nemen ke Rukta Ingtipi, nelitum dak Diphu pen, Chekso Langso Hemari Piso pensi nangchepate aphan kevanglo. Lapen nelitum chojor cholang along abangke pining abangke la-an me-o-e. Aningkanvang ason ke an mesen sen asonsi chetheklong he, sitame pining abangke laso helicopter ajoine monit atum chethap amat hedi, mane bostu abangke nam abang pangkreve, mane hala abangsi, mane hala abangsi aning hangrong. Lapen nelitum ladak kedodun ke pining aningkan throk lo chepatedun, chebidunbom, sitame pining abang komjuri nailo. Pritom Ingti, neli Hamren Riso ya. Neli laso Karbi Youth Festival aningkanvang si neli vangbom ha. Dak Taralangso nangbi do pen ke neli non cotton beleng chiore vangbomlo. Bonta pining market abang asap heno chat. Maximum la rong asor abang ke la aeroplane kangji alongsi. Nelitum dam jal ta dak tangka Tripura atum along. Dak aphan abang ke hala aeroplane ta menmen si mi nangmiram tidi. Sa dak amonit atum abang ning karong hadak si lupon dak abang market abang asap mini chat pining abang. Pen decoration la abang ke biking la chok la hala abang ni sam lo. Hala market abang asap si pining down chat. Daniel Bey pu, neli rong Subailangso alum along lo, West Karbi Anglong lo. Sejor cholang aputhak abangke nelitum nangdunlo ladak. Isi ning ethe pensi. Sitame pining abangke, monit abangke dopik chetheklonglo. Kelang alon dolo, sitame chojor cholang aputhak abangke pining jerso kijum hek si nelitum chetheklong, athe pining abangke la angsong kapatelang mate kangjar ahormu bikok pen ajoine monit atum kaike ta chethap longle pin pen, mane kachethapdunji aphan penang atum kachesik chedang pen vanglo, sitame nelitum kejor kere ra ahin abangke avedetlo, tebonta hala ror ahem kangjar alongsi penang atum abangke mane kidun-etlo. Amatsi nelitum abangke pu-an chojor cholang ahin abang pu-an memedet. Alanglitum kopima kevan un thek, kevan thek. Mane alanglitum laso kevan pen alangtum papima si thek, laso mane ilitum Riso Nimso Rong Aje Karbi Jutang kebat kepachan along alanglitum kopi asonsi ilitum aphan nangkevan pithek ma. Alanglitum ansose ra non ansose chot alangtum vantha pusi neli ahin pen choningri lapen ke la ilitum lang lapen ke la along tin sitame latrine bathroom labang ke do-et sa kimi pen lang sitame hubidha mate ilitum aphan joike pen ilitum kejun longji lapen ke ilitum kadokave ladak dukan kebi atum an lapen ke ilitum la self help group punon latum aphan an sitame ilitum pasung sede pin pen ilitum joike aphan lang ni abang alangtum lang jona alang bisa alangtum aphan committee lapen ke la ilitum ASEAN EM aphan sitame neli ahin pen choningri. Lasi choro parpiklo, ilitum ani pen than clear lo. Lata barpi barso kedam asap katora do lapen lang sitame, lang me pusitame asap katora do. Lasi alanglitum pen pachinilo, nelitum News Fast Karbi Anglong ahin pen alanglitum kopisi kedorde ma, mate kopisi kenangji lang ma, alanglitum pen pachini tanglo. Pining abang chojor lo re, masi lang mandet, amat hormu dam ore de. Achuning abangke? Oh, chuning abangke non pini ason abangke hormu ik det lo. Amat chuning abangke jorlo, pining abangke basikan. Mane ilitum abangke pining abangke lasi chobom lo yo. Ningkan ko-an dak la kulat nangbi dun ya? Dak kulat nangbi dun ningkan kethom. Ningkan padun ron lo. Padun ron gitu. Anke pining abangke la ningkan hini abangke juidun le hoi ako hormu hota ta chojor le hoi. Pining abangke ningkan kethom pen pining abangke chojor lo dak thom theklonglo. Nangli matha kopi ajoine laso? Ane chinine, mate mal abang sel sedet abang chinine direct abang matha dak. Ahormu kopi pulo he. Monit tong kekom detlo ne. Ba tangka poisa tong kevang oi detlo ne. Chinine. Masi lapu-an chalo. Tel, figure throk angdeng festival ke aningkanvang ta do seme aningkanvang along ta nangtum lason kejor kelang dover ma? Mane kevang lap pini.